Yo, what's up, what's up, what's up? Welcome back to my channel. Cukup parah. Kalau dak parah, bukan wong Palembang. Anu, duit katik, pening, bini bunting, kompor meletup. Wah, bekal jua nyemak. Ya lah, menadu. Bekal apa cincang lah, Bang. Cincang lah, Bang. For all the times that you rain on my parade, and all the clubs you get in, you. Wah, ini dia. Macian kau sekali ini. Wah, sini kau. Stop, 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 stop. Stop, stop. Cara balak, oh. Terus, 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 terus. X-Men, Om. Aku nak nanyo kau, kau nak X-Men, nak singa. Om, aku nak begal kau. Jangan begal saya, Om. Jangan begal saya, Om. Saya nggak punya apa-apa. Pacar aja nggak punya. Itu menemukanmu di ujung waktu, ku patah hati. Jangan nian, palak wong, ganggu-ganggu aku di sini, lemak nyantai mak ini. Santai, ku tetap santai, nikmati hidup, tanganku melambai-lambai. Bukan ku lebay, tapi lebih asik santai. Woi, kau tau dak, dia tu preman. Mano? Weh. Perlu be, aku tau kelemahan dia ini nah, ulet bulu. Kau tengok eh. Apa dia kamu ni berdua berisik-berisik kalau kamu tak tahu aku preman di sini? Aku tahu kamu preman. Cuman aku tahu juga kelemahan kamu. Ah, katik aku kelemahan sama sekali katik. Ulet bulu. Duduk. Kita kak, duduk. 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 Jangan, Kak. Jangan. Jangan, Kak. Noh, ado cewek ngajak temuan. Yo. Cewek ngajak temuan. Temuan? Iyo. Di mano, eh? Lapang. Depan Giant. Eh, di mano? Habis baterai. Mano? Kau bawa power bank dak? Bawa ke, aku nak lihat habis baterai. Bawa power bank dak? Bawa power bank dak? Ada, ada. Bijak, bijak. Habis baterai. Jok, man. Jok, jok, motor kau ni. Iyo, iyo, ambek bae. Di mano? Jangan, Tok, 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 jangan. Mati aku. Halo, ini lah jam 4.30. Mak mano motor? Tadi dia ngajak keluar. Ai, jam mano pulo? Ku coba nak nyanyi lagu tentang wong kito, tentang wong kito yang banyak gayanya, yang asal begaya salah ngitung. Nah, aneh. Tak minta rokok. Ai, pelit nian kau ni. Enggak ah, apa kau? Tak minta. Enggak ah, mak ini. Tak minta tak? Jan, minta Jan rokok, dah ini. Enggak ah. Hai Jan, minta oh. Mak, tenang nak ngasih. Jan, Jan. Oi, Jan. Ngapo, Sa? Kau ngapo tidur ambek baju ini? Sakit, Sa, aku ni. Sakit? Iyo. Yang mano yang sakit ini? Oh, bengak. Bukan ini. Ini? Bukan jugo. Jadi yang mano? Ini, Sa. Oh, siap. Laki-laki yang terbaik itu adalah laki-laki yang berani datang ke rumah orang tua kamu, dia pasang wajahnya baik-baik dengan orang tuanya, lalu dia ngomong, "Ayahanda, bapak, om, saya suka sama anak om." Ngapo? Aku nak ngomong samo Uum, boleh dak? Boleh be, ngomong apo? Om, aku galak samo anak kau, Om. Nian, apo kepacaan kau men nak ngelamar anak aku? Pacaan? Hah. Aku pacak ngocek Chocolatous dak patah, Om. Ai, itu bener. Apo lagi tu? Pacak masang tabung gas, Om. Terus? Pacak makan kerupuk dak bebunyi, Om. Oke. Aku nikahke anak aku dengan kau. Yo. Nonton apo, Kak? Cak serius nian. BF apo? Oh, gilo. Budak kecil kau ini. Tahu apo? Kau iyo, apo? Main ML lah. Sahur, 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 sahur. Sahur, sahur. Lu maling? Iya. Dulu waktuku belum punya pacar. Saya selaku Mimin Palembang Mesak Cawah memberitahu kepada warga Setunggal untuk tidak membuang sampah sembarangan di lokasi Jalan Setunggal, ya. Min, Min, ada yang buang sampah. Sampah kau, eh. Ui, babi, bacot, eh, bacot kau ini. Bacot. Sampah kau, eh. Ini orang kayaknya. Mang, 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 beli, beli. Berapa? Enggak, cuman mau nanya, kapan berhenti dagang? Wah, kamu ya. Ya, dagang gue yang lagi enak. Dengerin gue dulu. Gue pengen curhat. Pusing banget ini, gue dari pagi baru dapat satu orderan. Mana bini gue minta beliin duren. Nah, lu dari pagi udah dapat berapa orderan? Gue dari pagi belum dapat orderan gue. Lah, lu nyantai-nyantai aja lu romannya. Ya elah, hidup lo ngapain dipusingin? Dapat kerjaan begini aja gue udah bersyukur. Mau ada orderan mau enggak, terima aja. Yang penting kita ada kerjaan. Soal rezeki mah udah ada yang ngatur. Santai aja, bro. Dah, orderan nih masuk. Ya udah ambil. Lu nggak mau ngambil? Udah lu aja, lu kan belum dapat orderan dari pagi. Yaudah, gua ambil lah. Yaudah ya, ini sini ya. Yuk. Pernah ku coba hidup menyendiri. Ih, apaan sih lu? Mau gagal lagi, kau hatiku ini. Cowok kuat itu kalau ngerokok. Kalau cowok lemah, Bawe kali ah. Cok. Eh, aku ado kambing nah, nak kurban tempat kau. Yelah, begawe kau, Tar, lah bisa kurban. Tidak do, aku belum gawe, aku habis menang judi online. Astagfirullah. Allah tu maha baik, Wak. Allah tu menerima yang baik-baik. Lah terus cak mano ini? Kambingnyo lah aku beli. Ya sudah, kau bawa balik lagi be, Wak. Berbuat baik bukan berarti bisa mengalahkan segala cara. Selamat Idul Adha. yang mesen Grab, Bang, ya? Iya. Ya, lu tujuannya kemana, Bang? Rumah pacar gua, Bang. Rumah pacar, Bang? Iya. Lu aja yang bawa sendiri, Bang. Lah, emang apa, Bang? Gua udah lama kagak pacaran, Bang. Jones, Jones, nasib jadi jomblo ngenes. Gua yang bawa motor ini, Bang. Iya, ini bawa. Jones, Jones, nasib jadi jomblo ngenes. Makasih lah sudah menonton video ini. Jangan lupa kirim masukan di kolom komentar. Oh iyo, Mang Cek Bicek, support terus channel ini, mangko berkembang. Next video yo. See you, bye bye.